Pants. Oh my God. Yo, pederastid. Nägin. Hardi peal. Autos 2 content siin. Intense, violent, score, graphic, sexual content. Thumbnailis on boobs panna nüüd ju. And strong language. Please enjoy. Ok. Siin pidi ile continue võitama. Lynn Largeman is an investigative journalist seeking the answers behind pregnant woman murder under impossible circumstances in Rüler's You are Blake Langerman, her husband, assistant and cameraman. Holy shit, recording everything. And neither of you are fighters to navigate the horror waiting for you in the desert. See on nagu ikka kõrbes olema, jah? Your only choices are to run, hide or die. Tahaks surra, saaks päris äge, saaks mingi pulja värkine. As Jesus Christ of Nazareth. Normaalne raiskine. Please, Blake. Yo. Where are you? Kodus. I'm scared. Maga. Hetkel. Shit is getting deep, man. He's coming. Tuleb vä. You should have slept last night. Well, I had to get that hospital footage organized. Ah, normal. You were calling out some other woman's name. Ma olen mingi värdjas helikopteri peal. In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica? Oh, no. I mean, rasedaks jäi. I was dreaming about Jessica Gray. From when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Kurat, vee detail on päris hea. Miks kõrbes sihtu saa? All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. Okei. Okay. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Okei, võtame kamera. Can't work by diaphragm with this thing on. Ma saaks teid sisse filmida, saaks Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck? Okei, nüüd me kukume alla võimust. Ah, mul on brillid vä? Ah, ma olen mingi brilli. That was exciting. Oli. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Oops, boobs. I can see these boobs. Have a soup pie. Have a soup pie. Kurat, riivet, detail on päris hea. Okay. I'm Lynn Lane. Alles nüüd filmi. Here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. No, we may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Okay. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest. Oh, we lost the engine! Fuck! Fuck! Okay, keegi rautsid kukku palla või keegi saab surma sellest koolide. Ja muidugi mina ei saa surma, sest ma olen prof, ma olen invincible. Ma lihtsalt olen nii prof. Outlast 2. Nagu, see oleks võinud hirmus olla, see oleks võinud midagi jubedat olla. Aga ei, me kukume helikopteriga alla, see on lihtsalt Louvre. Oo! Kus ma nüüd olen? Alright, alright, alright. Sensitivity paneb hullu. Ja kapjuks tuli ise lahti, vau. Mis siin siis on? Lapsed. Lapsed. Oh, väiksed lapsed. Okei. Ei taha veel vangi minna. Jesus Christ. Mul on ka selline rist, kus Jeesus on peal. Naelat on löödud niimoodi.
seal on vene keeles midagi taha kirjutatud, aga noh, kuna vene keelt ei oska, siis liigume valguse poole, näed mingi vitsel, miks ma sprintida ei saa, ma mõtlesin mängu. Mõtlesin mängu, peaks põnema palmise mängu. Tule kustutad, see on võtta vähemalt. Kuule, see tule kustutad, jumal putsis omadega. Ja. Map, kus me oleme siis? Kanadas, vau. Wow. Kanada, sellega mul tuleb meelde, et Kanada pärjakult. Kõik tule kustutid on omadega putsis. Oh, te ise ei. Ah, see on ikka päris putsis. Kõik tule kustutid on putsis. Kahju. Exit. Let's go to exit, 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 exit. Let's go to exit, exit, exit. See on, ma nii lootsin, et see ehmata. See on midagi. Need on see peale. Okei. Koridoris tuleb veri mulle näkku ja nüüd ma olen kõrbes, vau. Best game, 10-10. Storyline, 9-11 storyline. Nii, vaatame. Mul on uks peal. Tore, väga tore. Küüned sitasid. Kaamera. Oi, ja mina just maandusin glifi peale ja veisid seda surma. Nagu, miks see ei ole ebaloogiline? Fuck! Fuck, jah. Kus ma kaamerat saan? Lynn! Lynn! Aa, oh, mida vittu, ma saan siit vaadata erinevaid videosid, või? Vau. Okei. We're good. Oh, ma saan tisse suunida, päris kohe. Kurat. Sellist elu ma ei ole soodanud. Aga miks ma sellest vaatan? Okei. We're good. Ei, oot, kus ma saan? Kas ma tõesti pean seda vaatama, või? Okei, kas ma saaks nüüd palun ära minna? Find Lynn. Nii, tere, olen siin. Proovin Night Visionit. Peaks alla hüppama ja putsi kukkuma. Ja ma olen surnud. Best gamer. Täna, et vaatasite. Okei. Proovime nüüd uuesti. Ärkasin, kaamera mul olemas. Ja tere, siin The Best Games. Pean Linni leidma. Kukun putsemast kohe, vau. Nii, siit ei saa olla. Filmin kõike, sest mida ma ikka tean, et seda. Kas Night Vision töötab väga äge, nii siit alla ja õsõ, rohkema teid ei räägi. Seal on putsis kõik, tule, graafik on hea, leetkest üle, Kalju ööral praegu, mina enne suremas reidikas, nii, sprint, jump, nii, põleb. Aa, mis ma ei rekordinud jää. Võtsis. Aa, nii vähe saab rekordida jää. Võtad jää. Oh, shit! Jesus! Sul ei ole mõtta ka, mis siis hoidagi. No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! Karju, nüüd koleksid tuleb persikettum siin. Okei, jääme siit. Aga kuidas ma rekordin seal? Tura, ma olen kaamera ette. Aa, mis see on? Stand by, see on väga mõtlutu. Oh, fuck me! Äge. Fuck. Fred. Ja siin näeme siis surnud. Not happened in the crash. Soolikad on väljas. Fuck this. Mingid asjad juba seisavata peal. Ma vehin kättega. Vau. Peaks ütlema, et siia maani on väga hirmus olnud. Can look back by holding left alt. Vau. Ma ei usu, et see hea mõte on, sest nagu tagasi vaadata, see ei ole hea. Libisen alla praegu. Nii, tere, tervistel postkeims. Võikin putsis, näen veskit, lähen siia maie ja panen pulkasid endale perse. Nii, ja mida see läbi. See on, ma siin ei ole mitte kui. Okei, ma peaks labi väga vähemalt. See maie saab. Hello? I'm lost. Siin nagu liiga rahvusees ei ole lammeid. Okei, siin on midagi päris putsis, raudselt see makna kõige sisse minna. Ma olen vaatama. Või ei saa. Kus on tunne, et see on kaktus, see on nii õnne, nii inimese pea. Okei, ma saan sõrme siin.
ykköstä on tuntut, ihmiset pitää tappaa. Ah, miksi ei, mä ei tahdu siihen. Okei, nyt on putsi. No joo, tule välillä sit sen, nyt et kohta. Mä en kyllä ottaa laittaa mut, rahoja putsi. Oi, yks oks kiinni laulu. Kelvi kadu. Mulla ei oo meiltä papalla vielä kadu. That's fucked up. Nukkuit vä, fucked up vä, wow. Nyt mä olin kyllä eduskeittanut. Täältä lämmisen Maija, kutsi ennen vai. Open windows. Batteri. Batteri alkaa tyhjäksi saamaan, että lähti. Okei, niin vaihdat se töistä. Se kort sä omasit nyt mennä. Okei, okay, arvon kasvattu kamerat siis. Some doors have dead bolts that can use to unlock another door. Okei, vaattamme kas. Ah, se. Come on. Pane kiinni jo. Looks. Niin, väga äge. Kyllä, pole vaatjärjelt keegi lapsille. Niin, vaattamme. Siit raudset tuleb nii mittele välja. Ravlin kontrati vees, no raudset mingi vitt tuleb siis, sest nagu, miks ta mulle seda muidu ütleks. Okei, siia ei saa minna. Kamera on putsis omadega. Nüüd on hyper Ravlin kontrati vees, kas ma pean kuhugi minema, ma ei saa aru täpselt. Kurat mul on akku kuidugi. Ma ei saa aru enam. Noh, kaera jaan välja kaera. Ja nüüd ma pean vist siit ka välja minema. Okei, mäng õpetab meid. Mul on akku putsis. Kus kõik patareisiga peaks olema? No, muidugi. Mit sittagi minema. Akku on täiesti tühi. Järelikult ma ei saa ehmatada, sest ma ei näe mitte mingi. See latern võiks põleda. Sest ma ei näe mitte mingi. Võinud kuskil. Armas. Satanas inimica te. Saatan, ma ostin endale uue monitori, mis on lihtsalt fucking suur ja nagu selle suure monitoriga ei ole üldse lõbus seda mängu, mis on kides on. Vaata, mis... This babe is coming ready to knife. The babe is coming, Night's midwife, mother to the enemy, stand with up is a mixed baby. Miks ma tagasi selle peale? Võiks selle nagu endale jätta? Okei, siin on kõik ära surnud, mingi kursorid liiguvad ringi, mis on tore. Täna ju selle just magada ei saa, mis on armas. Siia ma näe. Siit peab midagi alla kukkuma, sest see on outlast. God! Surnud babyd ja see on armas vist ka veel. No keegi on saatamist osa. No kuski mingi vitt kõnnib, aga ma ei näe teda. Ma pean siit ära minema, ma olen kindel, et mingi vend tuleb mulle vastu, sest ta on kõigile seda päris mõnud, siis ma olen vastu, et kõigile seda päris mõnud. Ma tean. Kõige mõnim on see, et ma ei näe mitte siit, sest ma olen battle love. Ma ei saa aru, kuhu minema. Aga tõesti. Ma ei saa aru. Nagu riili või? See ei ole esimene kord, kui horror näeb need juhkvad närve. Nii, ma tulin siit. Vaevalt, et ma terve tee tagasi. Siit ma üle ei saa. Kuskid roomata saab. Näe, on akku. Vaata, reload. Oh my fucking god. Miks keegi mulle seda varem ei olnud? Okei, nüüd ma saan full experience. La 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 la.
päris tore näkub välja. Satana. Oo. Linnu. Linnu on armas. Ja mul on tunne, et me peame siin sees olema. Nii. Ma vaatasin siin läbi kõik aga. Võtan kui film. Võtasin seal. Võtasin siin põhjus. Mis? Aa, siis edasi me näeme seda. Hästi kõrge pime oli. Nii. Ma ei usalda seda kohta. Samas, kes usaldaks sellist kohta? Nagu, kui sa näed kiikuvad hobust, mis lihtsalt kiigub ise, siis sa tead, et kummutus ei ole seda saavastad. Kähku. Nagu, mitte enam selles kohas olla. See on lihtsalt tuulusest kiigutu liigu, siis nagu nukkud on siin. Jah, nukkud on meeldud. Siit nähtavus on kõige parem nähtavus. Kas ma saan roomata ka siin mängus või? Wow. See on nagu mingi Call of Duty kuradi Black Ops. Kuulete või? See saveis ära, see tähendab ainult halba. Nagu üks asja, mis ma olen Outlastidest õppinud, on nagu see, et kui ta saveib, siis on putsis. Nii et varsti on suht putsis kõik. Näed, mis ma ütlesin. Vaatame, kes see räägib. Pujaa. Kõikki siin kuskil. Võtaks see on patareile. Oh my god. Päevi, kui sa palju päris. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Okei, no ma saan aru, et sa tahad seda naist. Ma saan aru, et seks on tore asja. Palun, kannata sellega. Meil on palju suuremad probleemid kui see linn, eks ole. Ära nüüd vitru vastu. Oi, what? Oh my god! Holy shit. Lihtsalt... Ma ei... Ma nagu... Nagu ma nägin teda, aga ma ei teadnud, et ta järgi tuleb või nagu... Fucking hell, ma lihtsalt... Ma nagu... Ma ei nagu... Ma ei olnud valmis selleks, okei. Okay. Mis nüüd tegema pean üle? Holy shit. Okei, okay, ütleme, et ta tuleb järgi. Proovin mööda joosta, see türa ta on nii jube. Jaa. Mis sa oled? Aa, ta lõi mulle turas. Oi, blää! Vot seda pilti ma ei tahtnud näha. Et mu munadest... Lihtsalt ta lõi mul tilli pooleks ja mul tuli sealt verd. Okei, okay, seda pilti ma lihtsalt ei tahtnud näha. Okei, okay, nüüd ma olen juba kaks korda surma saanud ja mul hakkab vaid siit taunisest mängustada. Okei. Okay. Nagu... See ei ole hirmus, vaid saab närvi juba. Nagu mida vittu ma tegema pean. Okei, okay, oot, on see hea. Nii, mõtleme nüüd. Mõtlen. Kas ma maja otsast ei saa? Tundub, et ei saa. Nii, ta on seal. Äkki me peaksime hiilima kuskilt siit. Mis ma siit saan? Ma turata tehtä. Nii, kust ta nüüd tuleb mul? Ma tuleb sealt. Tura, mulle ei meeldi naiste kardina. Loodan, et mulle siit vastu tuleb. Vasta on piisavalt loll. Jah, ta on loll. Nii. Teid ta tuleb mulle järgi, aga ma ei tea, kus mine on. Okei, ta on nüüd putsi. Okei, nagu... Kus ma minema pean? Nagu, see on vist... Lihtsalt nagu... Nagu... Mitmendat korda ma juba teen seda nagu... Ei viitsi. Nagu reaalselt, äkki tänaseks aitab. Nagu ma üritan kuugi ära saada ja siis tõmban nahkuliks ole. Nii, hello Lits, nii tule nüüd. Väga tore, nii tule. Tule nüüd, väga hea. Nii, tule nüüd, väga tore.
sisse kuitenkin, mutta siinä lukkaa. Ei saa kuhunkin. Joku millisessä majoina, mitä vittu vittu? Mikä on noimman, just se, että mä pian sieltä Death Animationit koko pahalla. Niinku realistit näkyy. Paljon yhdestäkin horrorin lankusta niin paljon tytinä, kuin sellaista niin. Sitten on vihdoin. Yks kort veel, kun mä nyt kun surma saatais mun lihtsalt, mä ei vitsi. Mä kun teemme järgmises osassa, sest nagu reaalset, mä oon lihtsalt. Nagu, mä ei vitsi. Mä ei sekin josko öelda kummaga oli parem, kas näit vision ka veel. Näit vision, et... Sanoiko se vitti sen majaa tässä, missä on perhe. Hyvä teada. Mä saaks nyt sille ukseen lahti tehdä, kun niitä edessä on noita eluparimmatteja. Aga tätä lõputamegi selle osa siin ära. Mä arvan, et sellest tuleb päris paske video kokku. Kui teile meeldis, siis pange like ja ma teen veel seda.